Hello everyone, my name is Rania Faraulia and I'm majoring English Literature. So now I want to interpret a video about what is a coronavirus. So let's move on to the video. For almost a decade, scientists chased the source of a deadly new virus through China's tallest mountains and most isolated caverns. Selama hampir satu dekade, para ilmuwan memburu sumber virus mematikan yang baru, melintasi pegunungan tertinggi dan gua-gua paling terpencil di Tiongkok. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. Akhirnya mereka menemukannya di sini, pada kelelawar di Gua Shitao. The virus in question was a coronavirus that caused an epidemic of severe acute respiratory syndrome, or SARS, in Virus yang dimaksud 2003. adalah coronavirus, yang menyebabkan epidemi sindrom pernapasan akut berat, atau SARS pada tahun 2003. Coronaviruses are a group of viruses covered in little protein spikes that look like a crown, or corona in Latin. Coronavirus adalah kelompok virus yang permukaannya dipenuhi tonjolan protein kecil seperti mahkota, atau corona dalam bahasa Latin. There are hundreds of known coronaviruses. 7 of them infect humans and can cause disease. The coronavirus SARS-CoV causes SARS, MERS-CoV causes MERS, and SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. Ada ratusan coronavirus yang telah diketahui, 7 diantaranya menginfeksi manusia dan dapat menyebabkan penyakit. Coronavirus SARS-CoV menyebabkan SARS, MERS-CoV menyebabkan MERS, dan SARS-CoV-2 menyebabkan penyakit COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 cause colds, mild, highly contagious infections of the nose and throat. Dari 7 coronavirus manusia, 4 menyebabkan flu biasa, infeksi ringan yang sangat menular pada hidung dan tenggorokan. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. 2 lainnya menginfeksi paru-paru dan menyebabkan penyakit yang jauh lebih parah. The 7th, which causes COVID-19, has features of each. It spreads easily, but can severely impact the lungs. Yang ketujuh, yang menyebabkan COVID-19 memiliki ciri dari keduanya, mudah menyebar tetapi juga dapat sangat mempengaruhi paru-paru. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out. The virus can infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Ketika seseorang yang terinfeksi batuk, tetesan yang mengandung virus tersebar keluar. Virus dapat menginfeksi orang baru ketika tetesan tersebut masuk ke hidung atau mulut mereka. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces, where people are close together. Coronavirus paling mudah menular di ruang tertutup, di mana orang-orang berada dalam jarak dekat. Cold weather keeps their delicate casing from drying out, enabling the virus to survive for longer between hosts, while UV exposure from sunlight may damage it. Cuaca dingin menjaga selubung virus yang rapuh agar tidak cepat mengering, sehingga virus dapat bertahan lebih lama di antara inang. Sementara, paparan sinar UV dari matahari dapat merusaknya. These seasonal variations matter more for established viruses, but because no one is yet immune to a new virus, it has so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions to spread. Variasi musiman ini lebih berpengaruh pada virus yang sudah lama ada. Namun, karena belum ada yang kebal terhadap virus baru, virus ini memiliki begitu banyak inang potensial sehingga tidak memerlukan kondisi ideal untuk menyebar. In the body, the protein spikes embed in the host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host cell's machinery to replicate its own genes. Di dalam tubuh, tonjolan protein pada virus menempel pada sel inang dan menyatu dengannya, memungkinkan virus mengambil alih mesin sel inang untuk menggandakan gennya sendiri. Coronaviruses store their genes on RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. RNA viruses tend to be smaller, with fewer genes,
meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. Coronavirus menyimpan gennya pada RNA. Semua virus adalah virus RNA atau virus DNA. Virus RNA cenderung lebih kecil dengan jumlah gen lebih sedikit. Artinya, mereka menginfeksi banyak inang dan berkembang biak dengan cepat di dalam inang tersebut. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, whereas DNA viruses do. Secara umum, virus RNA tidak memiliki mekanisme pemeriksaan ulang, sedangkan virus DNA memilikinya. So, when an RNA virus replicates, it's much more likely to have mistakes, called mutations. Many of these mutations are useless or even harmful. Jadi, ketika virus RNA menggandakan diri, kemungkinan besar terjadi kesalahan yang disebut mutasi. Banyak dari mutasi ini tidak berguna atau bahkan merugikan. But some make the virus better suited for certain environments, like a new host species. Namun, beberapa mutasi membuat virus lebih cocok untuk lingkungan tertentu, seperti spesies inang yang baru. Epidemics often occur when a virus jumps from animals to humans. This is true of the RNA viruses that cause the Ebola, Zika, and SARS epidemics, and the COVID-19 pandemic. Wabah sering terjadi ketika virus berpindah dari hewan ke manusia. Hal ini berlaku pada virus RNA yang menyebabkan wabah Ebola, Zika, dan SARS serta pandemi COVID-19. Once in humans, the virus still mutates, usually not enough to create a new virus, but enough to create variations or strains of the original one. Setelah berada di tubuh manusia, virus masih mengalami mutasi. Biasanya tidak cukup untuk menciptakan virus baru, tetapi cukup untuk menciptakan variasi atau strain dari virus aslinya. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. They're some of the largest, meaning they have the most genes. Coronavirus memiliki beberapa perbedaan utama dibandingkan kebanyakan virus RNA lainnya. Mereka termasuk yang terbesar, artinya memiliki gen paling banyak. That creates more opportunity for harmful mutations. To counteract this risk, coronaviruses have a unique feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. This makes coronaviruses much more stable, with a slower mutation rate than other RNA viruses. Hal ini menciptakan lebih banyak peluang terjadinya mutasi yang merugikan. Untuk mengatasi risiko ini, coronavirus memiliki fitur unik. Enzim yang memeriksa kesalahan saat replikasi dan memperbaiki kesalahan tersebut, ini membuat coronavirus jauh lebih stabil, dengan laju mutasi yang lebih lambat dibandingkan virus RNA lainnya. While this may sound formidable, the slow mutation rate is actually a promising sign when it comes to disarming them. After an infection, our immune systems can recognize germs and destroy them more quickly if they infect us again, so they don't make us sick. Meskipun terdengar menakutkan, laju mutasi yang lambat sebenarnya merupakan tanda yang menjanjikan. Dalam upaya melumpuhkan mereka, setelah infeksi, sistem kekebalan tubuh kita dapat mengenali kuman dan menghancurkannya lebih cepat jika mereka menginfeksi kita lagi, sehingga kita tidak jatuh sakit. But mutations can make a virus less recognizable to our immune systems and therefore more difficult to fight off. Namun, mutasi dapat membuat virus menjadi kurang dikenali oleh sistem kekebalan tubuh kita, dan karena itu lebih sulit dilawan. They can also make antiviral drugs and vaccines less effective because they're tailored very specifically to a virus. Mutasi juga dapat membuat obat antivirus dan vaksin menjadi kurang efektif, karena dirancang sangat spesifik untuk satu jenis virus. That's why we need a new flu vaccine every year. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. Itulah mengapa kita membutuhkan vaksin flu baru setiap tahun. Virus influenza bermutasi begitu cepat sehingga strain baru terus bermunculan. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, drugs, and vaccines might be able to recognize them for longer after infection, and therefore protect us better. Laju mutasi coronavirus yang lebih lambat berarti sistem kekebalan tubuh kita, obat-obatan, dan vaksin mungkin dapat mengenalinya lebih lama setelah infeksi, sehingga dapat melindungi kita dengan lebih baik. Still, we don't know how long our bodies remain immune to different coronaviruses.
There's never been an approved treatment or vaccine for a coronavirus. Namun, kita masih belum tahu berapa lama tubuh kita tetap kebal terhadap berbagai coronavirus. Belum pernah ada pengobatan atau vaksin yang disetujui untuk coronavirus. We haven't focused on treating the ones that cause colds, and though scientists began developing treatments for SARS and MERS, the epidemics ended before those treatments completed clinical trials. As we continue to encroach on other animals' habitats, some scientists say a new coronavirus jumping to humans is inevitable. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be devastating. Selama ini kita tidak fokus mengobati coronavirus yang menyebabkan flu biasa, dan meskipun para ilmuwan mulai mengembangkan pengobatan untuk SARS dan MERS, wabahnya berakhir sebelum pengobatan itu selesai diuji klinis. Seiring kita terus memasuki habitat hewan lain, beberapa ilmuwan mengatakan bahwa perpindahan coronavirus baru ke manusia tidak bisa dihindari, tetapi jika kita meneliti hal-hal yang belum diketahui ini, dampaknya tidak harus menghancurkan. So now I want to interpret the second video. So without any further ado, let's move on to the video. How many of you can speak more than one language? Berapa banyak dari kalian yang bisa berbicara lebih dari satu bahasa? Now keep your hands up if you can speak more than two. Sekarang, tetap angkat tangan jika kalian bisa berbicara lebih dari 2 bahasa. And how about 3? All right, very impressive. Bagaimana dengan 3 bahasa? Sangat mengesankan. But did you know that you actually could have easily learned 25 languages? It's true. This is a natural human phenomenon. Tapi tahukah kalian bahwa sebenarnya kalian bisa dengan mudah mempelajari 25 bahasa? Ini benar. Ini adalah fenomena alami manusia. That any normal child born anywhere in the world is capable of learning any language that he or she is exposed to. And did you know that the languages that your child is exposed to before the age of 7, which is also known as the critical age period, are the only languages that he or she will be exposed to later in life? Di mana setiap anak normal yang lahir di mana saja di dunia mampu mempelajari bahasa apapun yang dia dengar. Dan tahukah kalian bahwa bahasa-bahasa yang didengar anak kalian sebelum usia 7 tahun, yang juga dikenal sebagai periode usia kritis, adalah satu-satunya bahasa yang akan ia dengar kemudian dalam hidupnya. Leonard Bloomfield said, "The acquisition of a language is doubtless the greatest intellectual feat that any one of us is ever required to perform." Leonard Bloomfield mengatakan bahwa menguasai sebuah bahasa adalah pencapaian intelektual terbesar yang pernah dituntut dari kita semua. So I asked myself and some others in the overseas student program here, why do we learn languages? At first, we all learn language because we have to. As humans, we're designed to learn language just like we're designed to walk. Jadi saya bertanya pada diri sendiri dan beberapa orang lain di program mahasiswa luar negeri di sini, mengapa kita belajar bahasa? Pada awalnya kita semua belajar bahasa karena kita harus. Sebagai manusia, kita memang didesain untuk belajar bahasa sama seperti kita didesain untuk berjalan. There's simply no preventing it. But then there's some of us who actually do it for fun. Tidak ada cara untuk mencegahnya. Namun, ada juga sebagian dari kita yang melakukannya untuk kesenangan. We go through the struggle, we put in the effort, feeling wrong all the time. But we love it because the rewards are so great. Kita melewati perjuangan, kita berusaha, sering merasa salah, tapi kita menyukainya karena hadiahnya sangat besar. It's awesome to speak another language, to carry it with you everywhere you go. Sungguh luar biasa bisa berbicara bahasa lain, membawanya kemanapun kita pergi. To travel and communicate with people in their native language makes conversation so much more personal, and you actually get to enjoy more out of life because it gives you the opportunity to understand more music and movies and games from around the world.
Berpergian dan berkomunikasi dengan orang-orang dalam bahasa asli mereka membuat percakapan jauh lebih personal, dan kita benar-benar bisa menikmati hidup lebih banyak. Karena itu, memberi kita kesempatan untuk memahami lebih banyak musik, film, dan permainan di seluruh dunia. So I want to ask you another question. And I want you all to think about this. Jadi saya ingin bertanya lagi, dan saya ingin kalian semua memikirkannya. If we started taking advantage of the amazing ability that children have to learn languages and the plethora of free language learning tools we have on our devices today, Jika kita mulai memanfaatkan kemampuan luar biasa anak-anak untuk belajar bahasa dan banyaknya alat pembelajaran bahasa gratis yang kita miliki di perangkat kita saat ini, could we, by reducing language barriers, reduce other barriers in society? Which begs me to ask another question. What exactly are language barriers, and what do they do? bisakah kita dengan mengurangi hambatan bahasa, mengurangi hambatan lain dalam masyarakat? Yang membuat saya ingin bertanya lagi, sebenarnya apa itu hambatan bahasa dan apa pengaruhnya? I know what some of you are thinking. You're at the dinner table, and you're between your mother, who's Russian, and your beautiful American girlfriend. And you're having a moment of realization that you've just hired yourself out as a translator. Saya tahu apa yang kalian pikirkan. Kalian sedang duduk di meja makan di antara ibu kalian yang orang Rusia dan pacar Amerika kalian yang cantik, dan kalian sadar bahwa kalian baru saja menjadi penerjemah. So you have to spend the whole evening hearing everything 3 times. And even though you thought that you could speak English and Russian perfectly, you're starting to feel confused and frustrated, and you're desperate for a couple minutes of alone time just to think in whatever language you choose to think in. Jadi, kalian harus menghabiskan seluruh malam mendengarkan segala sesuatu 3 kali. Dan meskipun kalian pikir bisa berbicara bahasa Inggris dan Rusia dengan sempurna, kalian mulai merasa bingung dan frustasi, dan sangat ingin punya waktu sendiri, hanya untuk berpikir dalam bahasa apapun yang kalian pilih. But there's a lot more to language barriers that I want you to know. Have you ever heard of linguistic relativity? Linguistic relativity is the field which asks questions on the relations between language, perception, and thought. Tapi ada lebih banyak hal tentang hambatan bahasa yang ingin saya sampaikan. Pernahkah kalian mendengar tentang relativitas linguistik? Relativitas linguistik adalah bidang yang menanyakan hubungan antara bahasa, persepsi, dan pemikiran. The core theory is called the deterministic theory. It's scientifically proven, and it states that the language you speak shapes the way you think and influences your behavior. Teori utamanya disebut teori deterministik. Ini telah terbukti secara ilmiah dan menyatakan bahwa bahasa yang kalian gunakan membentuk cara kalian berpikir dan memengaruhi perilaku kalian. The fathers of linguistic relativity, Benjamin Whorf and Edward Sapir, also state that if a word doesn't exist in your language, you won't know the concept. Bapak relativitas linguistik Benjamin Whorf dan Edward Sapir mengatakan bahwa jika sebuah kata tidak ada dalam bahasa kalian, kalian tidak akan mengenal konsep di balik kata itu. Now, I think that those guys can be a little extreme in their theories. Menurut saya, mereka agak ekstrim dalam teori ini. I think rather that if a word doesn't exist in your language, you're a lot less likely to identify with that concept. Kalian jauh lebih kecil kemungkinannya untuk memahami konsep itu. One of my friends here in Israel, a native German speaker, told me a story once of how the English language changed the way that she thought about love. Salah satu teman saya di Israel, penutur asli bahasa Jerman, pernah bercerita bagaimana bahasa Inggris mengubah cara dia memandang cinta. She told me she still remembers the first time she heard the term falling in love, and that she was shocked at the use of the language because she had never thought of being in love as something that happened suddenly and dramatically. And she pictured someone actually falling. And she could feel that, and then she knew that someday she would experience falling in love and not just being in love. Dia bilang dia masih ingat pertama kali mendengar istilah falling in love, dan dia terkejut dengan penggunaan bahasa itu.
karena dia tidak pernah menganggap jatuh cinta sebagai sesuatu yang terjadi secara tiba-tiba dan dramatis, dan dia membayangkan seseorang benar-benar jatuh. Also, Dan in dia body bisa language, merasakannya, we lalu dia find tahu bahwa interesting suatu differences hari among dia akan languages. mengalami jatuh cinta In dan bukan Hebrew, hanya menjadi cinta. this means wait. However, this is a great insult in Italy, and I wanted you all to know that. Dalam bahasa tubuh juga kita menemukan perbedaan menarik antar bahasa. Dalam bahasa Ibrani, ini berarti menunggu. Namun, ini adalah penghinaan besar di Italia. Dan saya ingin kalian semua tahu itu. And the most obvious differences in languages that are influencing our thoughts and behaviors is in vocabulary. Dan perbedaan paling jelas dalam bahasa yang memengaruhi pikiran dan perilaku kita adalah dalam kosakata. One scientific experiment in linguistic relativity showed how gender association impacts people's perception. Salah satu eksperimen ilmiah dalam relativitas linguistik menunjukkan bagaimana asosiasi gender memengaruhi persepsi orang. This study used the word key, which is in German a masculine word, and in Spanish it's feminine. Studi ini menggunakan kata key, kunci, yang dalam bahasa Jerman adalah kata maskulin, dan dalam bahasa Spanyol adalah kata feminim. So subjects were asked to come up with words to describe a key. Jadi, subjek diminta untuk menyebutkan kata-kata yang menggambarkan kunci. And the German speakers used words such as heavy, durable, strong, useful, and metal. But the Spanish speakers chose words such as golden, lovely, little, delicate, and shiny to describe the same word, key. Penutur Jerman menggunakan kata seperti berat, tahan lama, kuat, berguna, logam, tapi penutur Spanyol memiliki kata seperti keemasan, indah, kecil, lembut, dan berkilau untuk menggambarkan kata yang sama, kunci. Another interesting difference we find among languages is in the perception of correctness. I read in a study by John Myhill at University of Haifa that correctness in present-day English and most European languages is based on prestige. Perbedaan menarik lainnya yang kita temukan antar bahasa adalah dalam persepsi tentang kebenaran. Saya membaca dalam studi oleh John Myhill di Universitas Haifa bahwa kebenaran dalam bahasa Inggris modern dan sebagian besar bahasa Eropa berdasarkan pada prestis. So the development of these languages has actually followed the trends of its most elite speakers. But other languages perceive correctness in a much different way. Jadi, perkembangan bahasa-bahasa ini sebenarnya mengikuti tren penuturnya yang paling elit. Tetapi bahasa lain memandang kebenaran dengan cara yang sangat berbeda. Languages such as Arabic and Hebrew and Icelandic are based on textual references. Bahasa seperti Arab, Ibrani, dan Islandia berdasarkan pada referensi tekstual. So, if a word appears in a text, in Arabic, which is based on the Quran, and Hebrew is based on the Torah and Mishnah, if a word or grammar appears in these texts, it's correct, and if it doesn't, it's not correct. For these languages, there's no connection between correction and prestige. Jadi, jika sebuah kata muncul dalam teks dalam bahasa Arab yang didasarkan pada Al-Quran dan Ibrani berdasarkan dengan Mishneh Torah, jika sebuah kata atau tata bahasa muncul dalam teks itu, maka itu benar. Dan jika tidak, maka tidak benar. Untuk bahasa-bahasa ini tidak ada hubungan antara kebenaran dan prestis. And there are many, many words in languages that don't appear anywhere else, such as stam in Hebrew, which can be translated into English as just kidding, but not really. It's a unique word to let someone know that you're not being serious. Dan ada banyak kata dalam bahasa yang tidak muncul di tempat lain seperti stam dalam bahasa Ibrani yang bisa diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris sebagai just kidding, hanya bercanda, tapi tidak benar-benar. Itu adalah kata unik untuk memberi tahu seseorang bahwa kalian tidak serius.
Maybe that's all for me. Thank you so much for watching and see you next time.